Pamiarsa, panincapan anceng antuk ngamigunayang ide identitas kependudukan digital IKD ring Denpasar katempenin olih Dinas Kependudukan dan Pencatatan Sipil Disdukcapil Denpasar. Napi malih anutin saking anceng Dirjen Kependudukan Kemendagri, anceng IKD nincap saking sadurungnyane 25% saking penduduk wajib KTP dados persen. Manggih anceng punika, Wali Kota Denpasar taler medalang surat edaran nomor 400.12.2.1/1764/Disdukcapil tentang aktivasi IKD bagi warga Denpasar. Munggah ring SE tertanggal 22 Mei warsa 2024, ngunggahang tetiga pahan sane patut kamargiang Disdukcapil. Kapertama, ASN ring wewidangan Pemkot Denpasar pacang nglaksanayang aktivasi IKD. Kaping kalih, ngaptiang majeng krama Denpasar sane sampun madue KTP elektronik, mangdane digelis ngaktivasi IKD. Kaping tiga, aktivasi IKD sida kamargiang ring kantor Disdukcapil wiadin kantor camat sajebag Kota Denpasar. Kepala Disdukcapil Kota Denpasar, Dewa Gede Juliarta Brata ngwedarang, paiketan dane mawali nincapang aktivasi ring OPD lingkungan Pemkot Denpasar, sakadi sane kamargiang ring tetiga OPD inggih punika Dinas PUPR, Satpol PP miwah DLHK. Saking tetiga OPD inucap, paiketan dane sampun sida nglaksanayang aktivasi IKD kantos 100 diri ring Dinas PUPR, 103 diri ring Satpol PP, tur 118 diri ring DLHK. Sadurungnyane, Kepala Bidang Pelayanan Pendaftaran Penduduk Disdukcapil Kota Denpasar, Ni Putu Pujiastuti maosang, rauhe mangkin anceng sane karencanayang olih Kemendagri kantos 30% patut kapuputang warsane mangkin. Anceng punika karasayang berat santukan warsane lintang nenten sida manggih ancengnyane. Indike inucap, santukan krama akeh sane nenten kayun rauh antuk nglaksanayang aktivasi, yadiastun paiketan Disdukcapil sampun ngamargiang jemput bola, nanging nenten sida ngedautin manah kramane. Asmara Putra, Bali Post nguningayang.